အပိဝင်ငါပါမယ်လို့နှုတ်ကပတ်တော်အဖြစ်အပိပြီးတဲ့အခါမှာပေါ့နော်ကြောင့်အတူတူကမိမိတတဆက်ကတ်ချင်းမှစသောဆူတောင်းခြင်းအမှုဆူတောင်းရမယ့်အရာအလုံးတွေတော့ပြင်ဆင်အနံသွားနိုင်ပူရန်အတွက်ဟုတ်ပါတယ်လို့ဖျားရှင်ကကျွန်တော်အလုံးဟိုဆူတောင်းခြင်းပေါ့နော်ဆူတောင်းမှုအတွက်တုံတင်ထားတာဖြစ်တဲ့ခရိယံယုံကြည်သူတယောက်ဖြစ်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်ဆူတောင်းခြင်းနဲ့ကင်းကွာလို့မရဘူးဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဆူတောင်းခြင်းဟာခါလီကျောင်းတက်တာအတွက်အခက်အခဲဆုံးသောအလုပ်တစ်ခုလည်းဖြစ်တတ်တယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဆူတောင်းခြင်းမပါရင်ကျောင်းရဲ့တက်တာရှေ့ဆက်ဖို့ရမလွယ်ဘူးဆူတောင်းခြင်းဆိုတာကကျွန်တော်တို့ဘုရားသခင်ကိုအားကိုးနေခြင်းဖြစ်ပါလေဆူတောင်းခြင်းဆိုတာကဘုရားသခင်ကိုမျှော်လင့်နေခြင်းဖြစ်ပါလေဆူတောင်းခြင်းဆိုတာကကိုရောကျွန်တော်မတတ်နိုင်ဘူးကျွန်မမတတ်နိုင်ဘူးကိုရောကူညီပါမဆပါလို့ဝန်ခံနေခြင်းတက်တက်တာဖြစ်ပါလေဆူတောင်းခြင်းကကျွန်တော်တို့ချစ်ပါတယ်ဆိုတော့ဘုရားသခင်နဲ့စကားပြောရတဲ့အချိန်တိုင်းလေဟုတ်ပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့ဆူတောင်းခြင်းဟာကျွန်တော်ယုံကြည်သူအားလုံးရဲ့အသက်တာထဲမှာဘုရားသခင်နဲ့ကျွန်တော်တို့ကြားမှာမရှိမဖြစ်အမတမ်းမှအရေးကြီးတဲ့အရာတစ်ခုဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဆူတောင်းခြင်းအမှုဟာအာမရော့ဘူးဆူတောင်းခြင်းအမှုကမမိမ့်မိန်သွားဘူးဆူတောင်းခြင်းဟာပို့ပြီးတော့မှကျွန်တော်ရဲ့အသက်တာမှာရှင်သန်စေဖို့ပေါ့နော်အမြဲတမ်းအနံ့သွားနိုင်ဖို့ရံပဲဟုတ်ပါလေတိတဲ့အခန်းကြီး9အငယ်16မှာကျွန်တော်ကြည့်တဲ့အခါမှာမချားမလန့်ဆူတောင်းပတ္ထနာပြုကြလောနှုတ်ကပတ်တော်အဖေရောက်စီတိုင်းဖာပြရှင်သူကောင်းချီးပေးပါစေအာမင်တမန်ကျမ်းစာကဘာပြောလဲဆိုတော့မချားမလန့်ဆူတောင်းပတ္ထနာပြုကြလောပြောတယ်အဲ့တော့ဆူတောင်းတဲ့အခါမချမ်းမလတ်ဆိုဟာအစူကြီးပဲတစ်ချိန်လုံးတောင်းနေပြီးတော့မှအလုံးမလုံးရတော့ဘူးလားအဲ့လောက်ကြီးလည်းဘယ်သူမှမတောင်းနိုင်ပါဘူးပေါ့နော်တနည်းအားဖြင့်ဆူတောင်းခြင်းတည်းမှာကျောင်းရအသက်တာရှိနေဖို့တန်းစားမချမ်းမလတ်ဆူတောင်းပါလို့ပြောတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တစ်ချိန်တစ်ခါဆူတောင်းပြီးတော့မှပြီးပြီဆိုပြီးတော့မှနေဖို့ရမဟုတ်ပဲနဲ့ပေါ့နော်ဆူတောင်းခြင်းအမှုအတွက်အများနဲ့မျှော်လင့်နေဖို့ကျောင်းဆူတောင်းခြင်းနဲ့မှာတဦးစီတယောက်စီကျောင်းဆူတောင်းတဲ့အချိန်တွေရှိတယ်။အဖွဲ့နဲ့ဆူတောင်းတဲ့အချိန်တွေရှိတယ်။အခုလို့ကျွန်တော်တို့နှုတ်ကပတ်တော်ခံယူပြီးတဲ့အခါမှာလည်းဆူတောင်းတဲ့အစီအစဉ်တွေရှိတယ်။အရှင်မတယောက်ဆိုအလုပ်တွေအများကြီးလုပ်ရတယ်ပေါ့နော်။နာနေမိုးတောင်းလင်းတာနဲ့ခမွန်တဲ့ဝီဟိဝတ်တာသာသမီတွေမိတွေမှာစရွေးကြည့်ရှုရတဲ့အရာတွေပြုစုရတဲ့အရာတွေရှိတယ်။ဒါပေမဲ့အဲ့ကြားထဲမှာဆူတောင်းခြင်းအတွက်အချိန်တိုင်းယူသလိုမချားမလတ်လို့ပြောတဲ့အခါမှာအဝတ်လျှော်ရင်းနဲ့လေကျွန်တော်တို့ဆူတောင်းနိုင်တာဖြစ်တယ်။အဝတ်ကိုဖြူအောင်လျှော်ဆိုကျွန်တော်အသက်တာကိုဖြူရှင်အောင်ဖြူစင်အောင်ဆေးပြီးတဲ့ဖေဟာကရော့ကိုကျေးဇူးတင်တယ်လို့ကျွန်တော်ချီးမွမ်းလို့ရတယ်။ချိန်ရင်ပြုတ်ရင်းနဲ့မစားနိုင်မတောက်နိုင်တဲ့သူတွေအတွက်တစ်ဖက်ကနေကျွန်တော်တို့ဆူတောင်းပေးလို့ရတယ်ပေါ့နော်။ဟိုတူဦးချင်းဒီ personal ဖေဟာသခင်နဲ့တိတ်ဆိတ်ငြိမ်သက်တဲ့အချိန်လေးယူပြီးဆူတောင်းရတဲ့အချိန်ရှိတယ်။တကားပိတ်ပြီးဆူတောင်းရတဲ့အချိန်ရှိတယ်။အခုနလိုအလုပ်လုပ်ရင်းနဲ့အမြဲတမ်းဆူတောင်းခြင်းနဲ့မပြတ်ဖျားနဲ့ဆက်သွယ်နေနိုင်တယ်ဒီခါတည်းကျွန်တော်တို့ဟိုမချမ်းမလတ်ဆိုတဲ့အခါမှာပေါ့နော်အလုံးလုံးနေတဲ့အခါမှာလည်းကျွန်တော်တို့တစ်ဖက်ကနေကိုရောကူညီပါကိုရောမဆပါလို့အလုံးလုံးရင်းနဲ့လည်းဆူတောင်းနိုင်ခွင့်ရှိတယ်ဒါကြောင့်မလို့မချမ်းမလတ်ဆူတောင်းခြင်းဆိုတာကတော့ဖျားနဲ့အဆက်သွယ်မပြတ်တောက်ခြင်းဖြစ်တယ်ဒါကကောင်းတဲ့အရာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ခွန်အားဖြစ်တယ်တိဆောက်ခြင်းဖြစ်တယ်ဆူတောင်းခြင်းအမျိုးမျိုးနဲ့နေရာအမျိုးမျိုးမှာအမြဲတမ်းဆူတောင်းနေဖို့ပေါ့နော်တနေရာတပုံစံလေးမျိုးမဟုတ်ပဲနဲ့ဆူတောင်းခြင်းအမျိုးမျိုးနေရာအမျိုးမျိုးမှာအမြဲဆူတောင်းနေဖို့အတွက်ဘုရားသခင်ကအလိုတော်ရှိတာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဒါကြောင့်ဆူတောင်းခြင်းအဖြစ်ကျောင်းရဲ့အသက်တာကိုအကောင်းဆုံးဆက်လက်တည်ဆောက်သွားနိုင်ဖို့ရဖြစ်ပါတယ်ဆူတောင်းတဲ့အခါမှာဇွဲလုံးလာဝိရိယရှိဖို့ရအတွက်ရှင်လူကခရစ်ဝင်အခန်းကြီး18အငယ်တက်မှာဒီเจ้าရလေးကပေါ့နော်အောက်ကဒီပုံဥပမာတော့ကျွန်တော်မဖတ်တော့ဘူးပေါ့နော်ရှလူကခန်းကြီး18အငယ်တက်လူတို့ဒီအာမလျှော့ပဲကြိုးစား၍ဆုတောင်းရမိအကြောင်းကိုဥပမာအဖြစ်မိန့်တော်မူသည်ကသခင်ဖျားကအာလုံးဘလို့ဆုတောင်းစေခြင်းလဲဆိုတဲ့အခါမှာအာမလျှော့ပဲဆုတောင်းစေခြင်းနဲ့ဖျားသခင်ဖြစ်တယ်ပေါ့တော့ဒီခါလေးအာလျှော့တဲ့အချိန်တွေရှိတတ်တယ်ဘယ်အချိန်မှာကျွန်တော်တို့အာရော့လဲဆိုတဲ့အခါ
要是讲呢，也吃钱一片没压力，干嘛讲说阿要得吧嘞？咱们那个不多个阿没要呗呢，苏当嘛呢？啊，今年苏当你了，爸妈没吐喇叭啦，说的看啥木看啥拉给人嘞，真啥个表嘞？阿没要呗呢，阿没要呗呢，苏当不严，晓得？那看你苏当干嘛不收了？路看啥样嘞？一片片今年的嘞，阿没有没有事的。你看嘛，苏木当没你那人搞么啦？路身上最多的今年的嘞。地对中的来叫做撇单不把里面，但外面讲啥个咯？阿么少呢？啊，去年不路外撇撇，明年一年弄个啦，目标么来是面地的培养的开始嘛？苏州那看嘛，阿么少呗呢？就啥比了嘛？苏州不样撇的，阿么保护嘛里个，没收嘛个，地下都基本咯，么地下都偏偏的，地下都基本嘛。多多比都是干的，地下什么？这钱有能标来看嘛？是因未来的，不能都白干的。第二，就是阿龙对第二的培养，就我们当年那个阿龙从第一年培养，就如果他拍到面单的吃的培养，就如果过年马上他跟北京的阿爸培养的看，心里的撇的。他看你从哪么来那么，就弄了七千撇钱的，七千看啥钱的，七千面钱的，七千对钱的，他们培养的看干了。都一千呢，都老老的培养起来，怕培养那么蹦起把死。都钱要的看嘛，俺二位都没撇的。没让玛丽家的看修过表的，不论是皮也够那么，那希望看你那嘛，大都也是当钱，培养些什么当小来钱没撇的。你看说俺一千没要得不？那么培养一千要的看，培养不能停下来。老板俺现在呢，不呢？是比高米都标了，我们高农买都标了，好不？高米是说钱价比薄，就是便宜。他们得看培养的，都要钱啊，就那路那么多。那钱没要的，明老板嘛，现在都该撇了，没撇乎？培养的看啊，都钱呢，按二百多亩过。刚那有明老上班嘛，季节变深，楼上边的桃儿啊，撇撇的，大家阿伯钱呢，阿没少来把呢。苏州街木马阿么少来办呢？培养的看我苗岭街木马阿么少来办呢？培养的看啊，得先来培养。你进入到你的苏，等到你的苏，那可是在一段都假的，都请那个看他少呀。啊，我们到木个培养表面，叫苗岭那的，叫江西那的，叫入到小那的，叫撇地钱那的，都讲说表面培养表的，哈利路亚。阿门。那么把有蹦起把戏。都也马上进个，假如阿龙对阿弥勒阿顿阿尼他嘛，心里比他好吧呢？要么阿瓦拉萨，阿看你三年，阿爱三年嘛，叫几年看嘛？苗岭了王苗家喽，深夜都看要多看地看家喽，苏长不成那表情阿木个，阿弥表家喽。对嘛，苏当街阿木古，阿咩阿咩阿咩 ，ever， 阿咩呢？就那个，是的，苏当那个，古苏当，大家苏木当，他们有么不？阿咩苏当那个，是的，下一代吧，表达不咯？那看你的专业苏当人家，把那出来出来干嘛的？和米的。干的土嘞的，米大干路的卡里，皮大的的都得里吃不饱，那得里背了饱。米大干干的，这些人都得里当压他的，爸爸妈妈吃不，么呢？这些这些交多给的，他们这里阿爷嘛，米老米熟了些，米大干实的，牛逼了嘛，哦哦的水，好浪的地逼了嘛，咣咣咣咣，哇哇哇哇，什么嘛的卡嘞，忙吃多。明年我比比多比说偏了比米大家的来年的，那么老么钱多年的，那老米说的卡，但呢，的卡哎呀把呀忙呢，咯咯咯咯咯咯，哦哦的说哦哎，说不要嘛，包下的的，的卡里交钱呀，他大家路撇的的的，阿龙身边敲门的，一时被说过来，一时被爸爸妈妈退不出来，么倒不的不呢？开开都卡，别的那皮子木里拉比说，我那米大家路呗的，哎呀把呀的不呢？哎，起码苏州到沙里来上表，身边多嘞，敲门多嘞，说年货为爸爸妈妈出的铺嘞，不咯？多不五百马里嘞，不咯？
ตนเต็นตัวแก่ดาดิจนอมั่นมีเดดาจองจองอาลุงยะตะดากูยอมมาเสร็จเนี่ยเสร็จเนี่ยมาแล้วบาเปียวเลยสุดเลยคามาอเมยอเมยสุดาวาอเมยสุดเลยเนี่ยมาเหมียวเล่นเนี่ยวามยาปุยะมาโลสินเยตุกข์ยောက်เดคามาแล้วสุดาวบ่ผิดเดวามยาวชิงขันษาเดคามาแล้วชีมวันเย็นเนี่ยเสร็จบิผิดจอบสุดาวเย็นเนี่ยเสร็จแล้วผิดจอบผิดเด กูดาวน์เนี่ยสุดพีเรียกเข้ามาเลยชิมวันยังเสร็จสุดดาวน์บุพเพเดกูดาวน์เนี่ยสุดไม่อยากได้กูมาพี่ได้กูสุดเลยเสร็จสุดดาวน์เหนียวเลยในบุพเพผิดเดบ้าเจ้าเลยจังสารกับบาเปียวเลยสุดดาวน์พัฒนาพิจิตรอเมกูอเมย์พิจารณ์หลอดูเปียวเลยตัวเจ้าพยานเนี่ยจงเยี่ยจ้ามาอเมย์มาเปียสุดดาวน์จีอาเปียที่ด้วยในพยานอภัพยาตุขิงก้าอรุโรชิดาอมันเกเบ่หอบบาร์เลยอีเพชช่าเสชิมาบาเปียวเลย กาลาเส้นสิ่งนั้นลงปาลีเย่สุดดาวพัฒนาพิจิตรอเมียวมิวรูปเช่นสุดดาวจ้าลงทุกสุดดาวจึงอาอาเมียวเบลีเย่งามาสายุตันเชนดูอปองดูอพุสุดดาวลีเย่สังชาบจ้าลงมาจันสามาบาเปียวเลยส่งกาลาเส้นสิ่งนั้นลงปาลีเย่สุดดาวพัฒนาพิจิตรอเมียวมิวเนสุดดาวมากาลาเส้น กาลาเรื่องมิวมิวจังรูปเช่นโจยาเลยกากาลาเรื่องมิวมิวเยี่ยสัญญาเลยเส้นบีเรกาลาเรื่องสิเดเส้นมาบีเรกาลาเรื่องสิเดเส้นจีนัสสิเรกาลาเรื่องสิเดเส้นกุมจีมันนั่นพิสิเรกาลาเรื่องสิเดแล้วว่าอีจันตายานี่เรกาลาสิเดผู้สวยตัวก็ยาวยาเรกาลาเรื่องมิวมิวสิเดกับบีเรื่องสัญญาเรื่องอะไรสิยีเรื่องสัญญาเรกาลาเรื่อง ลูกก็มากาลาตะคุบิตะคุบเช็ดโจยาเลยแต่เมื่อตมาจันสากาโรบาเปียวเลยสุโรกาลาเส้นสิงห์นลงปาลีเยสุดดาวมาเลยกาลาเส้นบรรลุกาลาไปเช็ดโจตัวเช็ดตัวสุดดาวมุสุดดาวเนี่ยข้ามาเลยเนี่ยบุญน้องจันสากาตีชาลีฮีเลยสิงห์นลงปาลีเยสุดดาวมาบางอย่างสิงห์นลงปาลีเยสุดดาวมาลูกเปียวเลยข้ามาแต่ข้าเลยสิงห์มาปาเป็นเนี่ยสุดดาวมาเลยเพี้ยนไหนลูก จังสากาสิ่งนั้นเราปาบีดออกมาสุดดาวมุยันเปียวรับพิเดตแต่ข้าเลยจะเราพยายามในกูจะมาวุติวุจิตันจีปงสามิวพยายามสุมาดาวมีปุพยายามมากู้กวยมีปุสุมาดาวยาเดงสิ่งที่มาตมิวลีขันซานี่อะไรบาเบพิพิสบิสุลีตั้งไล่เถอะบ่ท้อออดบาสิลีจีเลนตัวเลยแต่เมื่อเด็กเจ้าสุดดาวจิงาโรสิบปาบีดออกมาพยายามกูเด็กเจ็บปีดออกมาแต่มาสุดดาวยันในสิ่งที่ก็ดูบัวปีดออกมา สมัยตอนยังไม่ในไหนเนี่ยอัตตาสิ่งนั้นลงปาปีดออกมาตัวนั้นลงมากูเนี่ยปีดออกมากูตัวตัวละก้าวตัวเดียวบาตัวตัวละก้าวขัดเป็นยาตัวตัวละก้าวตัวนั้นลงมาปาปีดีกาละแต่เจ้าสารเสียกับพิจารณาสิลาเลขามาตัวยาสิ่งนั้นลงกูตัวตัวเราเนี่ยรู้จังสากับพี่เลยนั่นลงมากูตัวเราพิมาพยาธิคิงกูกู้กูเอเลยบุญแต่เจ้าจงรู้ยาวสิ่งใดอัตตาหมาเลยจังสากับอาปีเนี่ยสิ่งนั้นลงกูเนี่ยปีดออกมา สุดดาวในบุญยามเช่นเดียสุดดาวในขามาเลยสุดดาวเช่นอเมียวมิวสุดดาวเช่นอเมียวมิวสุดดาวยาเลยสุดดาวขันเช่นอเมียวมิวสุดดาวยาเลยไทยบีสุดดาวนะมาเตียบีสุดดาวเนี่ยดูทาวบีสุดดาวเนี่ยเงี้ยวัวสวาสุดดาวเนี่ยอัตตาลุ่มบีสุดดาวเนี่ยมาร์ชเปรย์ริพิวเดอเมียวมิวสุดดาวเช่นอเมียวมิวไปลุสุดดาวยามเช่นเดียสุดดาวมุเอเยจีเดือดจันสากับย้อนหนีรับเช่นเดียด้วยไปปงตระเนี่ยไปเช่นเดีย แต่ฉันบอกวันนี้หน่อยเย่หลังพี่อาหมูออกมาสุดดาวมุพเช่นเดียพี่อาเช่นสก้าอารมณ์น่าเลยเนี่ยจะรู้ฮะแต่ชูสุดมาดาวตาบูดอ่ะเนาะสุดดาวเนี่ยขามาสุดดาวตาเสียมันเลวบุสุดดาวบุไปเลวเลยอาเมนมโนพยาจะรู้เปลี่ยนสก้าน่าเลยเนี่ยเราส่งสก้าอันนี้เลยดูกาสุดดาวไม่สุดเลยพยาก็น่าเลยเนี่ยพยาหน้ามาบงชีบาสิเพราะฉะนั้นดูสุดดาวน่ะพยาหน้ามาเลยเสียจะเอาบ้ามามาชิบุแต่เจ้า จงรู้กันสุดมาตั้งแต่บูชามากสุดมาตั้งแต่บูรุษพี่เสียมาชิบพยาก็ลงส่งดอกตุลย์เนี่ยนั่นลงมาเลยก็หมดเลยอย่าอารมณ์ติดเนี่ยเนี่ยพอเราที่พยาธิขิงก็แต่ฉันเอาวันนี้เราก็ลบไปเลยสุดแล้วบ่เนาะนั่นบ่เมื่อไหร่เนี่ยนี่ตัวเช่นผิวไหลดาราวมาสุดดาวเช่นเช่นพยาบุรีเลยอาเมนนั่นบ่เมื่อไหร่เนี่ยนี่ตัวเช่นสุดแล้วภาษาดามามาบารอบุ ภาษาเกลือมาไม่ใช่หรอกแต่เมื่อนั้นเมื่อไหร่เนี่ยนี่ตัวเช่นผิวเด็กข้ามาเป็นเหี้ยแต่ฉันเอาวันนี้เราดีสุดดาวเช่นเช่นพยาบุรีเลยอาเมนไอ้ที่เราเก่งเนี่ยพยาฮาเลลูยา
Hello, Chunaru, Blue Bay Pipi, Suda Dama, Payama Sam, Pipi de Coupo, no? They also had a bagar, Kiduani, they got to get Pipi. Then, Oma, Sudamu to a lago, eh, Lunadia, Tololi, Machama, Mapsit. I come a Sudamu Medua, Machu. She did to Diagale Balasro, Bamasaga, Gangon, Machuanchemu. Time met to a Balasro, Sudame. One of the Sudan in the city, Bamazagaro to come home with Chuan Chim. Then a Sudan be Mabdul, Lunato Sudan be Ames, or do to Sudan be there, to blue Sudanesudo, to do live it. The King Yeshupia, Diluia Majama Moody, Alon, Yeshuna Mana Sadoma, even to Alu Sudan like to down that little down like that. Diluia Majama Moody, Yeshuna Mana Sadoma, Isuma, to that the loud down like that. Payana lady. Majama do to got Chichin Jama Wale, Hallelujah. To Biogena Payana Lede, to Biogena go Payana Lede, Payati, Dajamulu, don't sit down there, Kama, sit down Tapu Malubu, sit down Mubelude, Paya the Kinga, Kunijinga, that nine Payapita, Ame, when I don't be okay, people, no, she asked to talk here, Zagama Piona in it to sit down here now, Payana Lede, Dajamu, General Alu, sit down chin up here. What the Kigo? She said, Guana Mube, Pipare, Amasho Bene, Tan Shindu, a pound of boots, suit down near Sasha Jalu. Tan Shindu, a pound, suit down with your Sasha Bene. Aniga, Masasha Nile, suit down here up here, away my sheet at the go Sasha Nile. Mace really go Sasha Nile. Tan Shindu, the Ma Mudo Samia to suit down Bene. Young Chi Dumia to a general suit down Bijinha, Sasha Bijin Chite, Luchanzaga. Pure to Jamulu, suit down chin up yet, meows or do to Miago, sun shop bean and go to mea, Pipoya, Hobare, Golo de, a kanji lay a pine, Nema, John Chile, Kama Golo de, Oarasa, a kanji lay a pine, Nema, suit down butana, puji, a mugo, a near, puye, Jesu go, chimwale, sun shop jalo, the man sun shop kine, suit down butana, puji, eh, Jesu go. Chimwanjin, Mono, Sutang Jin at Chimwanjin, Twenty Boyale, Lo at the Pilipi Lay Chama, the Diamond Bono, a bear who got my son Yamashibe, Yaya Night, the Notama Ludo Yamagos, Palule, Bebe Mumia, so Yamashibe, Yaya Night, Jesu Logo, Chimwanjin at the Gua, Sutang Patana, Pugo, Option, Chansaga, Yi Chimwanjin at Sutang Yan Naku Nena to a tire. Chimans Yamago, Chiman Alepiashin, net that day. Sit down Jim Mubamalepiaga, Gauchi be the Piapi, the Pianama Bongchi Basi. Dajongani, Apichin, Jonu Pia, Tavamimia, Sit down Jinha, a young lapa tinted, Piashi Shima, Putin, Puate, a Mutuku, Pite de Jamulu, then a sit down Jingu, Bayagama Labi, Malay Pubasin, eh? A chini, a yaya daima, Nia daima. Suit down chin up here at the dago. Tisau, Bonne Mare. Yelsi dango, look about the up here, papias, and two bay, Gauchi Biba, say. Aguche ma, General Rook. Piashishima, suit down with him, no? Mimi at the dago, suck up here, a drug of balance, suit down chin, a muma. General Rook, the Taiwe, say ah, chibu, goro, when you know up here, co ah, be the naba. Chimony, a muma, Taiwe, say ah, chibu, ya, dole. Guru Kauchi Pipin Sen, Masa Tana Balu, John Anaya, go to that Achini Jolo, go to his own Chedebono, suit down Jim Muna, but the Bikauji Kanzado to Chisabu, Goroshima, John Sudamu and Pipale, Adu Dugua Anna Saka, suit down Jabasu. Hallelujah, come here, Depia, Guru Chisu Temale, Goroshi Nama, Dayo Bongchi, let Mingala Shibasi, Gorogu Kolo Gugu Saka, Anaya, Chinkumia, the Chisu Temale, Papia. In the net deep in here, Korea Chisudo up here, Dami Alu suit down chin up here, Satin Yabian Lojang Chisu Temane. Near the time I suit down chin to the Coronet Sagapio chin, Amushi the Magrole Doma Ananjin, Robu Bida Yamago Chimanjin Yetin Lupusojin up here, near the DBDA Jopia Layajin Kota Koroshin with Chisu Temane. In a Grogu Chita Dami Delsi Dinuya at the Ta Nesen, quiet time, the Ujin suit down chin. Midasuna suit down chin. Egedu online Bogane Chisa Biroma suit down chin.
apa no ya sudah hobi ku kerja, aci ni ya ya kala, aci ni amu jama senalom babi rumah, amianya sudah doa nabo ko atalam pita naro muba. Kalau ni jauh ya jama sudah ni tu kute dah aset tu apa le? Kalau ku cipta tu mian alam di kalau ni amianya sekap yo jen ya ma, aci ni lagi mian ni si bu jau, ini tonton bido jau kalau singgu Yesus tebal le, nego batu tu kalau ku Yesus tebal le, papiya. Sudah ni mudi tadi alun dia terdahai macam cewa sih doh muba. Sudah ni ya macam lu seat tetan sih doh muba. Sudah ni apa kebaji ku piang lepi piang naik doja Yesus tebal le. Sudah ni apa mabiang le dia ya di alun piang le bukan sih doja kalau ku Yesus tebal le. Sembilan ye senalung ku bini piang le si naik ne ya ga sudah ni apa doja kalau ku Yesus tebal le. Pia kalau le doja mah anak bade. Ini kalau tadi alun kala asa. Pecah jaya le kisah ayat tak khusi dah mah. Yesus tahunya apa yang sahnye, Yesus tahunya apa amweli tetap selaya yupan sah. Kan saja si domu ba, kuraya memang jaga le. Tapi anu Yesus tahu yang pecah tu, Yesus tahu jenai bayu ko api tenar domu ba. Yesus pia nama nai, anak sekat Yesus tahu bayi apa. Amin.